Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Ces uas ntawm no kuv uas yog Eev Vaj yom. Ces kuv twb hu tau ib txoj nkauj coj los tso rau saum YouTube ua dog peb dig rau ib tsoom uas nkauj muam nraug nus leej twg tsis nyiam los leej twg twb tsis tau pom thiab, leej twg ho nkag mus tshawb los leej twg twb pom me ntsis lawm thiab yom. Ces uas kuv thov xa zaj video no rau ib tsoom phooj ywg nyob rau saum YouTube yom. Los leej twg pom kuv tshooj video no los tsis tau pab tsis tau ua đăng ký no los thov pab đăng ký rau kuv tus YouTube thiab ua like thiab chia sẻ rau kuv tshooj YouTube yom. Ces kuv tshooj YouTube no ces kuv yuav tsim los ua ntawm ua ib co nkauj nkaus xwb na, ib co nkauj los ntawm kuv ntiag tug nkaus xwb, kuv hu thiab kuv sau thiab kuv muab suab hu ntawm kuv tus kheej xwb na yom. Ces kuv yeej tsis kom leej twg sau tsis kom leej twg hu rau kuv li na yom. Ces tsuas yog kuv sau kuv hu tau ces kuv mus kom lawv ntaus suab paj nruag rau kuv xwb yom. Ces tom qab no kuv ho hais ib lo lus rau cov phooj ywg yom, uas nej nyiam nyiam ua YouTube na yom, tab sis mas nej nyiam ua YouTube hu nkauj na, tseem ceeb yog cov tub ntxhais hluas na yom. Nej nyiam ua YouTube hu nkauj tab sis mas nej tsis txawj sau nkauj na yom. Tes yuav sau li cas thiaj zoo thiab, tej tus mas yeej tsis paub sau yom, ces uas nej ho nyiam kuv cov nkauj no los nej ho txhob siab deb nej ho hu rau kuv yom, los tias comment kuv zaj video ntawm no kuv mam li teb nej yom. Es kuv yeej ua ob peb xum nkauj muag thiab na, es leej twg yuav los yeej muaj muag huv si thiab na yom. Ces ob peb hnub no ces kuv kuj tsis tshua tau khoom thiab yom, tsis tshua tau khoom pes tsawg coj, kuv twb sau tau li uas peb zaj nkauj lawm yom, tab sis mas tsis tau khoom mus ua ntaus suab paj nruag na yom. Tseem tsis tau khoom mus ntaus suab paj nruag na yom. Thaum twg kuv ntaus tau suab paj nruag no mas kuv mam li tso tuaj rau nej tau saib thiab tau mloog ua kev lom zem yom. Xws li uas kuv tshooj YouTube no ces yeej yuav muaj uas nkauj kho siab thiab nkauj tu siab los yog tias nkauj mob siab uas sib xyaw pes daws rau hauv no na yom. Ces nej cov tub ntxhais hluas los yog cov uas niam txiv uas txoj kev tsis zoo, ua neej tsis zoo na yom, thov txim, ua neej tsis zoo es ho sib nrauj no los mloog kuv cov nkauj kuj tau na. Kuv yeej muaj ib ob zaj nkauj hu los ntawm kev sib nrauj thiab uas kev uas niam txiv tsis txawj ua neej tej ntawd huv si na yom. Ces uas kuv ces kuv yeej sawv cev los ntawm uas ib tug tub hu nkauj uas tham mab das xwb, yeej tsis tau muaj kev kawm ces hu ib co niag nkauj uas dog pes dig xwb. Es uas nej leej twg nyiam no los ho los pab mloog, ho yog tsis nyiam no los ho mus mloog rau lwm tshooj los yeej tsis ua cas na yom. Ces tom qab no ces muaj lus ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej caum kuv tshooj YouTube thiab nej txhawb txhawb nqa kuv yom.